Kedamtang citi ni pai hinia ni lakhaing kwara trok Duarbaguri MEC constituency angkang Dolamara Kahora Bagori lapen diring anaphan Haurakhat LA ke parlo pondera puthak Angelson Teron amithang abu halong phirangkya mai padupon Lason si Duarbaguri constituency angkang Dolamara Kahora Bagori lapen diring anaphan Haurakhat LA long ke parlo pondet aputhak kedamtangani Angelson Teron pen phirangkya mai ingipon Delimitation puthak Duarbaguri long pen Dolamara Kahora Bagori Diringan ke parlo pondera bangki ninging samsi lapen Karbiang Autonomous Council EM Richard Ogbita la solong kachelang duna bangki kinang sotpusi ningje pondo tum korte taho ipunu pinu tumang se ekdom puriar ang se la tumang bong pan sini tuman midyang long se na pachedan na pachevare ke ale kilong malo MEC Richard Ogbita digison EM alang se crore puisa ke alang corruption kurialo Duarbaguri arap pan pa develop da moida pu council pen ang toy puisan ke alang pocket chithap lo I am building I am chikimare lo jonon ke ha Lasi laki chokci MEC Richard Ogbita ke laki puvek ni laki right do ke nitum right do ke punanya right do posi nitum pulu non ke VDC chairman sar korong parpulo ke pulong li laki right abitu ku pilo right di right do si laki nitum punang vek laki itum ambong itum ji defense re ji akam belo media long itum Bonta Duarbaguri VDC chairman sar korong par lapen Dolamara municipal board chairman Mongol Singh Terang Daniel Terang Tarzan Terang atum pen phirangkya mai kang ni ponhut Kaning Jepon ke Angelson Teron ke EM Richard Ogbia phan kali kalang alam the karbok pon puke ahok kali lapen Haurakhat LA long ke doke MLA kilik ahut vote jok donchot anveji revenue office ke selonijan thoji puke nitum Dolamara Kahora Bagori diring araratum kroit hek the pusi ning Jepon Karbiang Autonomous Council EM Richard Ogbi Haurakhat LA long Duarbaguri constituency long Dolamara Kahora Bagori diring aphan ke parlo pondera puthak amithang press meet kachipira Duarbaguri araraphan plarda kalam thi than pachini tha puta ningje ponthu Haurakhat LA alang tumang pulo je Haurakhat LA ke just vote si jokun chot ve jipu vote ma vote chok ting la renew office an ke la ke aprang ateng sinunian si chidocho dipu la ke nitum asap ta kroidum de la pen chidonun de VDC chairman sar korong par ke ningje alam ke la asap ta nitum chidonun the Duarbaguri araki kopi pona puti itum Karbiang long CM Dr. Turam angho pen ke ningje kali la solam ki la pen ke itum local education EM Richard Ogbia angho pen ke ningje kali la solam ki la ke itum VDC chairman local itum Duarbaguri VDC chairman sar korong par ke ningje pulo itum asap bisa si lagi News report Karbiang Long Live